Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa saya Rusman dalam kali ini. Saya akan membagi ilmu dengan membuat beberapa ramuan, yaitu membuat obat batuk, yaitu obat herbal alami. Di sini saya telah mempersiapkan beberapa bahannya yang biasa saya lakukan bila saya batuk. Saya sendiri pribadi alhamdulillah selalu membuat ramuan ini. Di sini saya telah menyediakan beberapa bahan, yaitu air masak yang menggunakan dengan gelas. Di sini ada bawang putih. Ini 1 biji bawang putih telah saya tumbuk agak halus. Di sini ada jeruk nipis telah saya belah 2. Di sini ada garam dan di sini ada sudu. Di sini ada madu. Ini madu. Nah, untuk cara membuat bahannya, pertama-tama jangan lupa baca basmalah atau bismillahirrahmanirrahim, seperti itu. Nah, ini sangat simpel saudara-saudara, tidak harus pergi ke rumah sakit. Kita sudah bisa membuat obat batuk sendiri, seperti itu. Nah, untuk pertama-tama ini air masaknya, air panas yang baru saya angkat dari tempatnya, saya pindahkan ke dalam gelas. Nah, 1 biji bawang putih yang halus ini saya ambil, bismillahirrahmanirrahim, saya taruh ke dalam gelas atau air panas ini, seperti ini. Nah, seperti ini. Lepas itu ambil jeruk nipis ini, 1 jeruk nipis dibelah 2, peras seperti ini. Habis diperas campur saja ke bawah. Nah, ini juga separuhnya diperas. Nah, seperti ini. Ini hanya ukurannya saja, seperti itu. Yang ini ukurannya saja. Nah, untuk garamnya nggak harus banyak. Garamnya sedikit saja, yang penting ada. Nah, garamnya seukuran seperti ini, ukuran butir nasi lah. Kalau nasi ini agak-agak 1 butir atau 2 butir nasi. Bismillahirrahmanirrahim, seperti ini. Nah, setelah itu kita ambil madu. Bismillahirrahmanirrahim. Ambil madu ini pakai 2 sendok makan madu, seperti ini. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kita tuangkan seperti ini saja, agak-agak dapat 1 gelas lah, seperti itu. Nah, seperti ini cukup, alhamdulillah. Nah, setelah itu obat batuk ini sudah siap, baik batuk kering atau batuk basah. Batuk kering itu ialah dimana orang yang batuk tidak mengeluarkan air liur atau usang-usang yang keluar dari hidung kita, seperti itu. Sedangkan batuk basah itu batuk yang selalu mengeluarkan air liur yang keluar dari hidung kita, seperti itu. Obat batuk ini obatnya sederhana kalau kita tahu. Kalau orang tidak tahu susah, seperti itu. Hari ini saya berbagi ilmu dengan saudara-saudaraku dimanapun berada, seperti itu. Nah, ini tinggal disiap diminum. Setelah itu jangan lupa baca basmalah atau bismillahirrahmanirrahim. Ini tanda sebagai tanda. Putar di sini, baca 7 kali. Bismillahirrahmanirrahim, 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 bismillahirrahmanirrahim. Nah, seperti itu 7 kali. 1 kali pun tak apa. Yang mana baiknya seperti itu.
Nah, sampai di sini tutorial saya kali ini, obat batuk herbal alami. Insya Allah mudah-mudahan kita bisa berbagi ilmu, sama-sama mencari kebaikan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan lupa bagi, share, dan like untuk mendukung saya agar bisa berbagi ilmu lebih seperti itu. Insya Allah kalau ada waktu tiap hari saya akan selalu berbagi ilmu dalam setiap harinya. Namun untuk saat ini kondisinya masih kurang memungkinkan. Jadi tutorialnya sampai di sini insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.